Am Pfarrer sei Schwester verschwindt wieder aus Lansing. Auf des auffe schaut sich der Felix wiederum Paula, und die lasst sich net extra lang betteln. Der Annalena sei Handy leit alle Dammerlang, weil d' Landweiber alwe en Haufe Schmarrn schicke. Wenge den schalt se's auf Start, aber durch des übersieht's en wichtigen Auftrag. Schließlich kimmt's drauf, dass mer aa d' Landweiber allee auf Start schalten kann. Danach möchten d' Mannsbilder von ihr e Yoga-Stund, bei derer wo e Bier gsuffe werd. Und des kriegen's aa. Des is aber nachher doch net so gspaßig, als wie's gmoant haben. Und drum saufen's lieber wieder, ohne dass se sich dabei as Gsteil verrenken. Z' Lansing kemmen e paar Burgermeister zamm und ihre Weiber führt der Roland im Dorf umeinander. Die finden des zuerscht recht fad, aber wie er ihnen nachher beibringt, wie se sich selben e Schmier für d' Haut zammbatzen kenne, leben's auf. Der Martin legt seine Augenglaseln alwe wieder woanderscht hin und findt's danach alwe nimmer. Für e Brulln mit em Bandl zum Umhängen is er sich aber z' gut. Und drum kauft er lieber glei 50 billige Brulln im Internet. Der Mike werd bei der Feuerwehr wieder aufgenommen, samt dem, dass er als e Bsuffener sei oigens Gschäft angehenkt hat. As Hummerl geht im ganzen Dorf bei die Leit hausieren, damit dass für ihren Suhn en Auftrag derbeddelt. Wie nachher d' Gmoa schließlich en Spielplatz ausschreibt, macht's heimlich die Umschläg mit die Angebote von der Konkurrenz auf, damit sie eam stecken kann, wie viel dass er verlangen sollt, dass er drunter bleibt. As Zwiefel derwischt's aber dabei.